Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Байхъуыста Сырх Дыгуры ӕмӕ Лескены цӕрджытӕ ахсджиагдӕр ӕмӕ риссагдӕр фарстатӕм. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Ӕрӕфы районы цӕрджытимӕ. Мӕздӕджы районы цы фыдракӕндтӕ цӕуы, уыдонмӕ хъӕуы уӕлдай къӕрцхъус уӕвын. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков ӕргом ныхас акодта бынӕттон цӕрджытимӕ. Октябрьскӕйы хъӕуы цӕрджытӕ бахъаст кодтой прокуратурӕмӕ. Фӕлладуадзӕн парчы уавӕр заууатмӕ рцыд. Фӕскӕрдӕджы бын фӕци бандӕттӕ цъӕл, алырдыгӕй бырон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийы экономикон рӕзт ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ аразын. Ацы фарстатыл ӕрдзырдта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин Кремлы дыууӕ бӕстӕйы разамонджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Ныхас цыд ӕмгуыстады тыххӕй. Владимир Путин бафиппайдта, хӕстӕгдӕр хуыцаубоны 10 азы кӕй сӕххӕст уыдзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийы хӕдбардзинадыл. Йӕ цӕст ма ӕрдардта, бӕстӕты хсӕн базарадон куыст куыд цӕуы, уымӕ дӕр. Ацы азы январӕй маймӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ахастдзинӕдтӕ ӕхцайӕ нымайгӕйӕ разындысты дыууын аст ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай милуан доллары аргъ. Уый у дыууын 6% фылдӕр фаронимӕ абаргӕйӕ. Хуссар Ирыстонӕн баххуыс кӕныны программӕйы фӕлгӕты Уӕрӕсейӕн ахсджиагдӕр бынат ахсы республикӕйы инвестицион проекттӕ саразыны куыст. Абхази ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн уадзӕн пункты ӕгӕр бирӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕнын кӕй фӕхъӕуы, ууыл дӕр фембӕлды ӕрныхас кодтой. Владимир Путины ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмгуыстад хъӕуы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, паддзахадты хсӕн бастдзинӕдтӕ та фӕфидардӕр. Уӕлдай вазыгджыныл Уӕрӕсейы президент банымадта Абхази ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарста. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Ӕрӕфы районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт байхъуыста Сырх Дыгур ӕмӕ Лескены цӕрджытӕм. Иууыл ахсджиагдӕр ӕмӕ риссагдӕр фарстатӕ уыдысты медицинон кусджытӕй ифтонгад ӕмӕ транспортӕй цух. Ноджы ма цӕуыл дзырдтой ӕмӕ ӕппӕт тыхстдзинӕдтӕ куыд ис фервӕзӕн, уымӕ байхъуыстой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Нӕ программӕйы ӕрмӕг Ӕрӕфы районӕй. Бӕстыхай адӕмӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Алкӕй дӕр фӕнды цы ахсджиаг фарстаимӕ ӕрбацыд, уый республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ раттын. Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын сӕ нӕ бахъуыд. Куыддӕр Битарты Вячеслав къӕсӕрӕй ӕрбакъахдзӕф кодта, афтӕ ӕрбацӕуӕг адӕм кӕрӕдзийы ныхасы скъӕфгӕйӕ нымайын райдыдтой хъӕуы риссагдӕр фарстатӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бӕрцӕй чысыл не сты. Амбулаторий туххӕй мӕ фӕндадтӕй зӕгъун аци встречи, цӕмӕй нӕмӕ хуӕздӕр цӕстӕй ракӕсонцӕ, ес нӕмӕ дохтири бунат, ма нӕмӕ цӕмӕй дохтир косун райдайа, педиатр нӕ гъудӕй. Хъӕуы нӕй дохтыр, уӕдӕ хи хӕдзарад хиуыл ныффидар кӕныны гӕххӕттытӕ скӕнын дӕр сын ӕнцон нӕу. Хъӕуы фӕсивӕд ӕгуыстӕй бадынц, нымад сӕ чи фӕуыдзӕн. Амбулаторийы ӕрдӕгкӕлдтытӕ бӕстыхай ногӕй раивынӕй сын зӕрдӕ бавӕрдтой, уӕдӕ сӕм дохтыртӕ дӕр сентябры фӕзындзӕн. Ачи бони уӕнги нӕ ситуаци уотӕй. Баликъой фурт адтӕй ами бонӕ къуӕре уидӕ ӕртӕ бони. Алан Назирович, в Сурхтигаре 2 дня он бывал. Сейчас выходит Изеева, наша коллега, в начале сентября, которая по программе «Земский доктор», ваша землячка, наша землячка, она выйдет, проблема с терапевтом решена. Дарддӕр уазджытӕ абалц кодтой Лескенмӕ. Фӕндагыл Битарты Вячеслав ӕрлӕууыд Цыколайы. Бафӕндыд ӕй хи цӕстӕй фӕндаджы цалцӕг фенын. Базилын хъӕуы канд йӕхимӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ фарсмӕ цы къахвӕндӕгтӕ ис, уыдонмӕ дӕр. Ӕппӕт уыцы куыстытӕ бакӕнын хъӕудзӕн ӕвӕстиатӕй, фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ацы хъуыддагӕн хъуамӕ алы рӕттӕй радих кӕной. Зӕгъӕм, фӕндаджы былгӕрӕтты къӕйдуртӕ хъуамӕ районы бюджетӕй сног кӕной. Фӕлӕ се вӕрӕнты ӕхца нал аззад. Уоми си кӕдӕй зонетӕ, участок фехалдӕй, зӕй рацудӕй немӕй фахсӕй май фехалдта, май нӕма кӕнуй ма над конд нӕмай. Гъӕутӕмӕ ба Джинагъай онгӕс хаттӕй, фал си распределительный где-то нӕййес. Стыр тыхстытӕ адӕмӕн ӕвзарын кӕнынц ӕрдзон газ ӕмӕ доны фарстатӕ дӕр. Алцы ӕмбӕлгӕ уагыл куы уаид, уӕд сӕ кой дӕр ничи кодтаид. Реконструкция водопроводных сетей селения Лескен. В 2014 году был введен в эксплуатацию этот объект. Конечно, улучшилось и качество воды у нас, были заменены практически все водопроводные сети, и количество воды увеличилось. Но проблема снабжения питьевой качественной водой в селении Лескен, эта проблема остается до сих пор актуальной. Фӕлӕ та ацы ран дӕр хъуыддаг ӕрӕнцад ӕхцайы фӕрӕзтыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй аслам нӕу. Фӕлӕ цӕрджыты уый дӕр нӕ баурӕдта. Бавдӕлдысты ӕмӕ 2 километры фалдӕр Даргомы ссардтой суадон. Хъӕуы дзы ӕрмӕстдӕр доны хӕтӕлтӕ руадзын. Битарты Вячеслав дзуапп бадомдта, ацы хъуыддаг кӕмӕ хауы, уыдонӕй. Летом не хватает воды и зимой. Дебет воды не падает, увеличивается расход. То есть летом открываются краны, чтобы был полив, зимой, чтобы не замерзали краны. Это около 17 миллионов, да. Если нам это не удастся сделать, то, как говорит глава, 2 километра водовода, мы, я думаю, решим этот вопрос и закроется тема. Хъӕуы нӕй зынгхуыссынгӕнӕн пункт дӕр. Уый тыххӕй иу ӕмӕ дыууӕ хӕдзары нӕ бавзалы сты. Чи сӕ ахуыссын кодтаид, уый нӕ уыд. Иу ахӕм цауы тыххӕй уал хъӕуы цӕрӕг иу бинонтӕ сыгъд къулты хсӕн аззадысты. Хӕдзарӕ басугъдӕй. Ма ес норматив. Е нур цӕмӕй Чиколай Лескенмӕ рбацӕуай, уомӕй инсӕй минуттемӕ гъӕуама пожарный машина рбацӕуа. Ма уӕхуӕдтӕ фӕййидтайтӕ. Уочи нӕдтӕбӕл инсӕй минуттемӕ машина не рбахъӕртдзӕй. Ӕз легковой машинӕбӕл фӕццӕун, ма уӕддӕр 20 минут я не успеваю. Ма нӕ фӕндуй, курдиадӕ ес уӕхӕн, ма Лескени на постоянной основе пожарный пункт конд куд ӕрцӕуа, е уӕхӕн фӕндон нӕмӕ ес. Мы же должны все вопросы вместе решать. Вот мы, я на себя возьму обеспечением стройматериалов всех необходимых, вплоть до отделочных материалов, да? А село соберется, молодежь пускай, ма зеу ракӕнӕм, ма сын хӕдзар самайӕм. Кӕд еу кодтой нӕ фыдӕлтӕ. Ныхасы бар айста фӕсивӕд. Цы кусой, уый сын нӕй. Уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр цардагур цӕуынц ӕндӕр рӕттӕм. Хъӕу сӕ ӕппындӕр ницы уромы. Ахуырады рӕзт дӕр цавддурау аззад, ницы ивддзинад дзы цӕуы. Адӕм бацагуырдтой банкомат дӕр. Се фтиӕгтӕ исынц банчы картӕтӕм. Фӕлӕ сӕ ӕхца сисыны тыххӕй цӕуын бахъӕуы Цыколамӕ. Ӕмӕ уый та йӕхӕдӕг дӕр фӕлварӕн у, транспорт кӕй нӕй, уый тыххӕй. Фембӕлд адӕргъвӕтин ис 3 сахаты. Уыцы рӕстӕгмӕ Битарты Вячеслав байхъуыста Ӕрӕфы районы 30 цӕрӕгмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕуты цӕрджытимӕ суанг афӕдзы кӕронмӕ дӕр цӕудзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны хӕхты цы альпинисттӕ фесӕфт, уыдоны мардӕй ссардтой. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадӕй. Альпинистты къорды уӕнгты нал ардтой Ӕрӕфы районы Галдоры хохмӕ ввахс. Ссардтой сӕ хохы фӕхстӕй иуыл цыппар Б ӕмӕ цыппар А маршрутты хсӕн. Ныртӕккӕ ирвӕзынгӕнджытӕ кусынц ууыл, цӕмӕй сӕ ӕрисой, фӕлӕ эвакуацийы мадзӕлттӕн хъыгдары боныхъӕды уавӕр. Уыимӕ ма дзы ӕппыныдзух дуртӕ згъӕлынц. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм: Краснодары крайӕ ӕртӕ альпинисты хъавыдысты Галдоры хохмӕ сбырын. Бӕлвырд рӕстӕджы сигналӕн дзуапп нал радтой, уый фӕстӕ семӕ бастдзинад дӕр фесӕфт. Уый нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ирвӕзынгӕнӕн къорды номхыгъды сӕхи дӕр нӕ бафыстой. Дзӕуджыхъӕуы арӕзтады объекттӕм та йе ргом аздӕхта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисимӕ. Семӕ ма уыдысты республикӕйы разамынды уӕнгтӕ цалдӕрӕй. Фыццаг уал ӕркастысты Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы цалцӕджы куыстытӕм. Кӕнынц сӕ ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны программӕйы фӕлгӕты. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, парк суанг йӕ дидинджыты хуызтӕм гӕсгӕ дӕр цӕсты ахады. Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй хъуамӕ йӕ дӕллаг хайы реконструкци фӕуа ацы аз. Хицауады сӕрдар ма федта Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы арӕзтад дӕр. Августы кӕронмӕ ам хъуамӕ куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уой. Нысангонд куыд у, афтӕмӕй скъола ӕддаг бакастӕй йӕ алыварс бӕстыхӕйттимӕ суыдзӕн иу композицийы аразӕг. Афтӕ Терчы былгӕрон цы спортивон фӕз аразынц, уый дӕр. Ам горӕты цӕрджыты ӕнцойдзинадӕн хъуамӕ фӕзына егъау комплекс. Мини-футбол, дугъгӕнӕн фӕндӕгтӕ, гӕпгӕнӕн фӕзтӕ, волейбол, баскетбол ӕмӕ гандбол, спорты ацы хуызтӕн дзы уыдзӕн хъомысджын гӕнӕнтӕ. Республикӕйы хӕдзар-интернат Узӕлды дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕхсӕвиуаты корпус 76 бынатӕн цӕттӕ у 60%. Куыстытӕ конд цӕуынц федералон программӕ ӕмӕ пенсион фонды фӕрӕзты руаджы. Цалцӕггонд хъуамӕ ӕрцӕуа фыццӕгӕм ноябрмӕ. Алы ахӕм балц дӕр рабӕрӕг кӕны бӕлвырд хатдзӕгтӕ, цы аразджыты, цы кӕмӕн аразынц, уыдоны, цы паддзахадон разамонджыты куысты тыххӕй. Нӕ хӕс у бюджетӕй цы хца ӕмӕ куыд хардз кӕнӕм, уый ӕргомӕй дзурын, рӕстуд ӕмӕ бӕрнонӕй. Уымӕн ӕмӕ ууыл баст сты республикӕйы социалон-экономикон рӕзт, адӕмы царды уавӕртӕ. Хъуамӕ сӕм бӕрнон, хъомысджын цӕстӕй кӕсӕм. Октябрьскӕйы хъӕуы цӕрджытӕ бахъаст кодтой прокуратурӕмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы цы парк ис, уый заууатмӕ ӕрцыд. Фӕкӕсӕг ӕм нӕй, фӕз кӕрдӕджы бын фӕци, бандӕттӕ цъӕл, алырдыгӕй бырон. Афтӕмӕй та бынӕттон цӕрджытӕ уыцы паркмӕ сӕхи ӕрбалвасынц алы бон дӕр. Уӕлдай уарзон бынат у сывӕллӕттӕн. Хъӕуы цӕсгом у, зӕгъынц адӕм, фӕлӕ ахӕм уавӕры кӕй ис, уый тыххӕй йӕ бампылынмӕ бирӕ нал хъӕуы. Дзуапп кӕм агургӕ у, нӕ уацхӕссӕг Гогаты Маратӕй базыдта. Фыццаг бакастӕй хуымӕтӕг фӕлладуадзӕн парк конд у адӕмы удӕнцойдзинадӕн, фӕлӕ ма йӕм лӕмбынӕг ӕркӕсут, йӕ алыварс чъизи, къуымты бырӕттӕ калд, пырх къахвӕндӕгтыл фӕкӕлынмӕ бирӕ нӕ хъӕуы, хус кӕрдӕг ӕмбийы, сӕ цуры та адӕм тезгъо кӕнынц, сывӕллӕттӕ ахъазын адӕргӕй сӕ алыварс ратӕх-батӕх кӕнынц. Парчы ма ис нуазынӕн дон, фӕлӕ ма адӕм хӕстӕгдӕр нӕ цӕуынц. Дон йӕ былтӕй кӕлы ӕмӕ йӕ алыварс цъымара йеддӕмӕ ницы ис. Парчы бакомкоммӕ сывӕллӕтты аттракционтӕ. Ардӕм сабитӕ арӕх ӕрбалидзынц сӕхи аирхӕфсынмӕ. Фӕлӕ гӕрзтӕм лыстӕг куы ркӕсай, уӕд гуырысхо кӕнын райдайдзынӕ, кӕд арӕзт ӕрцыдысты ӕмӕ сӕм фӕстаг хатт техникон ӕгъдауӕй ӕркаст кӕд уыд, ууыл. Ӕмткӕй райсгӕйӕ парк заууатмӕ ӕрцыд. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кодтой. Уый ма ницы, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг парчы цы бӕлӕстӕ зайы, уыдон чидӕр сабыргай калын райдыдта. Сӕ бӕсты та ног талатӕ нӕй. Афтӕмӕй, фӕз тагъд рабӕгъдӕг уыдзӕн. Цӕрджытӕ сӕ ныхас бахастой прокуратурӕмӕ. Уым сӕ хъус уавӕрмӕ ӕрдардтой, сарӕзтой сӕрмагонд басгӕрстытӕ. Сӕ хатдзӕгтӕй зӕрдӕ бамӕгуыр. Сӕрмагонд басгӕрстыты фӕстӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй парчы бӕлӕстӕ акалдта хаццоны дарӕг йӕхӕдӕг, кӕй бахус сты, уый тыххӕй. Мӕнӕ дзы цы аттракционтӕ ис, уыдонӕн та иунӕг гӕххӕтт дӕр нӕй. Техникон ӕркаст дӕр афтӕ. Ома, ныртӕккӕ кусынц ӕнӕбардӕттӕг гӕххӕттытӕй. Пайда кӕнын сӕ ӕдасӕй ис, уый нӕ бон зӕгъын нӕу. Фӕнысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ прокуратурӕйы хъусынгӕнинаджы фӕстӕ бӕрнон кусджытӕ парчы уавӕрмӕ ӕркастысты. Гӕзӕмӕ зилӕнтӕ дзы райдыдтой. Не сфӕлдыстадон къорд ӕрбацыдмӕ парчы талф-тулфӕй кӕрдӕг акарстой, бандӕттӕм фӕлӕбурдтой ӕмӕ сӕ сцалцӕг кодтой. Уӕдӕ уисойы фындзӕй дӕр парчы фӕзтыл ӕрцыдысты. Йӕ хъус ӕм чи дары, уый аххосджыныл никӕй нымайы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй парк алы бон дӕр ӕфснайынц. Вот с утра подмели, вот она не даст соврать. Вот с утра убрали мы. У нас такая молодежь растет, что за ними надо каждую секунду ходить. Мӕнӕ банызта дон ме фехста. Мӕнӕ мороженое иста хордта ме фехста. Горӕтгӕрон районы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй парчы уавӕр уыдонӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Сӕхӕдӕг ӕм цӕмӕй базилой, уый тыххӕй сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ фаг нӕ кодтой. 2014 азы йӕ хаццоны радтой. Кӕй къухтӕм ӕрхауд, уый зӕрдӕ бавӕрдта, паркмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй базилдзӕн. Алцыдӕр дзы сног кӕндзӕн ӕмӕ Октябрьскӕйы цӕрджытӕн сӕ фӕллад уадзынӕн хорз фадат кӕй уыдзӕн. Хъыгагӕн, хаццоны дарӕг йӕ хӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кӕны. Гӕххӕттытыл фыст сты, фӕлӕ сӕ ницӕмӕ дары. Арвыста мӕм хъусынгӕнинаг, цӕмӕй йӕ куыст бакӕна иумӕйы мгъуыдмӕ. Куы нӕ йӕм базила, уӕд хаццоны бадзырд фехалдзыстӕм. Хаццоны дарӕгимӕ бадзырд бафыстой 2024 азмӕ. Уӕдмӕ Октябрьскӕйы парк уыдзӕн йӕ къухы, нырма 6 азы. Фӕлӕ иу ӕнӕмӕнг домӕнимӕ, нысангонд куыстытӕ иууылдӕр куыд кӕна, афтӕ. Парчы аивдзинадмӕ дӕр хъуамӕ уӕлдай цӕст дара. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ уыцы хъуыддаг баргӕ у рӕстӕгӕй. Гогаты Марат, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков ӕргом ныхас акодта Мӕздӕджы районы цӕрджытимӕ. Фембӕлд сарӕзтой культурӕйы бынӕттон галуаны. Архайдтой дзы горӕты ӕмӕ хъӕуты администрациты разамонджытӕ, национ ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ, районы цӕрджытӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Мӕздӕджы районы цы фыдракӕндтӕ ӕрцӕуы, уыдон республикӕйы иннӕ рӕттимӕ абаргӕйӕ уыйас ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Фӕлӕ уӕлдай къӕрцхъус ам уӕвын хъӕуы, цӕмӕй терроризм ӕмӕ экстремизмы ӕвзартӕ сӕ сӕртыл ма схӕцой. Уымӕй хъауджыдӕр ма ӕнӕрынцойӕ кӕсын. Ӕркӕсын хъӕуы фӕсивӕдмӕ. Министр йӕхӕдӕг кӕй фӕнысан кодта, уыцы фыдракӕндты номхыгъды уыдысты наркотиктӕ ӕмӕ хӕцӕнгарзы зилдух. Уӕдӕ адӕм дӕр сӕ зӕгъинӕгтӕ загътой. Тыхсын сӕ кӕнынц автотранспортимӕ баст ӕнӕзакъон цаутӕ, нациты хсӕн ахастытӕ, экономикӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадимӕ баст хъуыддӕгтӕ. Михаил Скоков алкӕмӕн дӕр радта бӕстон ӕмӕ мидисджын дзуапп. Фӕсидт ӕрбацӕуджытӕм, цӕмӕй ӕууӕнкджын цӕстӕй кӕсой пъӕлицӕмӕ. Районы цӕрджытӕ дӕр уӕдӕ министрӕй фӕбузныг сты, кӕй сӕм саккаг кодта, уый тыххӕй. Уый ӕнӕмӕнг ӕвӕрццаг фӕзынд у. Мӕздӕджы районы историйы нӕм республикӕйы мидхъуыддӕгты министр саккаг кодта ӕрмӕстдӕр дыккаг хатт. Адӕм ӕй уынынц, кӕй сӕ нӕ рох кӕны, сӕ тыхстдзинӕдтӕм сын йе ргом кӕй здахы, уый. Сӕ фӕрстытӕн сын бӕстонӕй дзуапп кӕй радта, уый у ӕууӕнчы бындур. Транспорты ӕмӕ промышленности министрады иртӕстой дӕсӕм маршрутон таксийы куыст, поселок Карцайы онг чи цӕуы, уый. Хъӕуы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕм бирӕ аиппытӕй ӕрхӕссӕн уыд ӕрӕджы дӕр ма. Къамисы уӕнгтӕ куыд базыдтой, афтӕмӕй аххосджын уыдис фӕндаджы уавӕр. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ уый дӕр ныппырхытӕ ис. Адӕм ын ӕй цалцӕгмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Транспорт ӕмӕ промышленности министрады хъӕппӕрисӕй хъуыддаг аивта. Фӕндагмӕ базылдысты, сӕвӕрдтой йыл асфальтӕй ног уӕлцъар. Уый зынгӕ фӕхуыздӕр кодта маршрутон такситы куыст. Адӕм ӕрлӕууӕн бынӕтты 5-6 минутӕй фылдӕр лӕууын нал хъӕуы. Министрадӕй тынг фӕбузныг сты. Нӕ бон чи адтӕй, уой искодтан ачи бон поселок Карца. Уордиггӕй ӕрбацудӕнцӕ адӕн, ӕрбадзурдтонцӕ телефонӕй, сӕ маршрут нӕбал косуй, зӕгъгӕ, ӕма син искодтан комисси, ма еци комисси бакуста, еци комисси медӕгӕ искодтонцӕ причины выявленные, ӕма ачи бон райдӕдта маршрут уже косун. Биотехнологон кластеры райрӕзтыл абон дзырдтой Дзӕуджыхъӕуы стратегион ӕмбырды архайдтой алыгъуызон бизнес-ӕхсӕнадты ӕмӕ центрты минӕвӕрттӕ. Конференцийы архайджыты сӕйраг хӕс президенты хъӕппӕрисӕй арӕзт паддзахадон программӕйыл бакусын. Сӕрмагондӕй биофармацевтикӕ ӕмӕ биомедицинӕйы фарстатыл. Куыст арӕзт уыдзӕн социалон-экономикон райрӕзтыл. Фыццаг сесси уыд июны Пятигорскы. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ проект цӕмӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕуа республикӕйы, уый тыххӕй хъӕуы куыстадон ӕмӕ инновацион бындур. Программӕйы проект хъуамӕ сцӕттӕ уа октябрьмӕ. Уый фӕстӕ йӕ царды уадзын райдайдзысты. На самом первом модуле у нас были вообще амбициозные какие-то планы. Нӕ фыццаг ӕмбырды нӕ разы сӕвӕрдтам бирӕ хӕстӕ. Зӕрдӕ дардтам, федералон бюджетӕй нын ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй радих кӕндзысты, ууыл. Фӕлӕ куысты мидӕг уавӕртӕ ивынц конференцийы аразджыты ӕмӕ регионалон командӕты рдыгӕй дӕр. Ныртӕккӕ сӕрмагондӕй нӕ тыхтӕ арӕзт сты иу проектыл – биоэтанол уадзыныл. Цыппорӕм скъолайы чи кусы, уыцы физкультурон центры инвалид хъомылгӕнинӕгтӕн абон балӕвар кодтой инвентарь. Сӕ тренеры курдиатмӕ гӕсгӕ сын Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад фехтованийӕн алцыдӕр балхӕдтой. Ӕдӕппӕтӕй бахардз кодтой 1 500 000 сомы. Ахӕм амал сӕ къухы бафтыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы фӕрцы. Мадзалы архайдтой республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бӕройты Хасан, стӕй горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Спортсменты ныййарджытӕ сӕ фӕбузныг сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр сӕ сывӕллӕттӕн спортмӕ ӕмхиц уӕвын ӕнцондӕр уыдзӕн. Уӕдӕ сӕ тренировкӕтӕ дӕр фӕхъомысджындӕр уыдзысты. Ныр сӕм алцыдӕр ис, цӕмӕй алыгъуызон ерысты сӕхи ӕмбӕлгӕ хуызы вдисой. Ма сӕ зӕрдӕ рухс кӕна, цӕмӕй хуыздӕр заниматься кӕной, ма сӕ чи кандидат суыдзӕн, чи чемпион суыдзӕн, уже нӕм кандидаттӕ дӕр ис. Мӕ Хуыцау зӕгъдзӕни, мӕ сӕ хабӕрттӕ дзӕбӕх ацӕудзысты, мӕ будущем сӕ паралимпиадӕ ист дӕр рауайдзӕнис. Мӕ сӕхицӕн дӕр хорз уыдзӕни, мӕ Сакуржинейӕн дӕр, мӕ республикӕйӕн дӕр сӕ бон у мӕ исты медальтӕ дӕр хӕсдзысты. Мӕ глава республикӕйӕн дӕр бузныг, кӕй сын баххуыс кодтой ремонтӕй дӕр, пандусӕй дӕр, алцыдӕр сын сарӕзтой. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр нӕ хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын, уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.